Tolonglah bajak lah. Mereka mana mabai malam ini mabai ironya santiang dan biaso harimau juga santiang sekadang di sini. Aku serung banyak mati ramando anggo namangan daaran dulu padusi nan orang madu ini datias lebat pamboyan dulu padusi nan orang madu ini datias lebat pamboyan pagagurau kawan-kawan batigo kami badendang mangkodan tias we bapak boyan aco manggombal mabini urang mangkodan tias we bapak boyan aco manggombal mabini urang bini urang bagombal duon desa wak kabagole dan juring kapi karajo nan sio-sio pamenan orang nan dikabul mereka pandang oto barengkal biaya mangurah barang tikulo contoh kopi dan pandai gombal sampai kini marandolo contoh kopi dan pandai gombal sampai kini marandolo. Pada pani abai mereka mindak kasar bau pulau berko baru lari latang malam ribui bunyi la suaranya baru lari latang malam ribui bunyi la suaranya kok banang kok agak agianyo tambiak tali yang tuang labiri disapui aku laka gunonyo indah babali ada banan sari disapui aku laka gunonyo indah babali oi banan sari.
Jadi kita kembali ke lagunya Toto Surabaya.